aja natural yang ini yang indah ini.
Upangidohami ma dohot hormat tuhita sude asa dengan mata pake masker tai saliling madohoti parmingguonon. Selamat Paskah ma dihamu saluhutna ruas ni huriata akana hinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus. Paskah. Sadarion. Namar pungudo hitamuse sadarion, makalason haheheon di Tuhata Yesus Kristus tian hamatean. Dohot makalason, ulang tahun di Huriata HKBP Cipayung Cilangkap patolu puluhon. Marhuaso situtudo haheheon nai, laho pamatehon huaso ni hamatean, asa mangolu akan amate. Ma puji-pujian do hasanapon di ibana saleleng ni lelengna. Ima tutu atong tapuji jala tapasangap maibana namar muliai marede mahita. Hite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo najinadihon ni Jehovah, marulupulop jala marlasiroha mahita disi. Batu nang binolokon niaka pade bagas, imaga be batu parsuhi, inamasa ni Jehovah doi, halonganga doi, anggo di rohata, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate mahami tuho,
Ala di taluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hama matemi. Ala di sodangi ho tanoman nami, asa marpakiri mon namangolu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola bimabiar hami mida hamatean, hai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di pausat hodo hami, sian haholomon tuhatiuron. Sian hamatean Tuhan ngoluan. Muliate do nang dohonon nami tuho ale Tuhan nami. Ala di loas ho, marulang tahun, 40 hami huriam, HKBP Cipayung Cilangkap na di hari 24 Februari 2021 dan nasalpu. Diala sadarion mahami makalasoni, rabdohot pesta pasca parmingguon, ari haheheon misian hamatean. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseaw na mangulu. Pay masahat hami tulabungmu. Amen. Maredehita. Tangihon hamu mapatik ni debata sadarion, iman na tarsurat, di panidangion haporseaon ni HKBP, bidu paunopon. Tahaporseai jala tahatidakodo, debatado patupa haluaon, ima haluaon siad dosa, sian gonggoman ni sibolis, dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso na maralo tuhata ni dibata. Sian asi dohot holong ni rohani dibatado di patupa haluauni marhite pakokopon ni anakna nasa sadai Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinarsilang natuat tu banua toru dung ditanom jalan namulak mangulu di hari patuluhon. Dalan majalo haluauni, ima marhite haporseaon na tinubuhon nito di perbadia, jala haporseaoni do dirajumi debata, gabe hapitoran ni jolma. Ia haluauni, hamuliauni debata,
dohot hatuau ni jolmai doi. Nunga malua na porsiai, atik pe godang do pe parukilon si bolusonna di portibion. Sai di palua asini rohani di batado na porsiai, sian ragam ni mara, di ngolu si ganupari, di ngolu perdagingan nang partodion pe, manang marsa sahalak, manang marsa punguan. Hataridan ni haluau nido, ngolu ni na porsiai di portibion, ima ngolu na marhabadiao, na marparbuehon aka parbue ni todi. Marhite podaon, taudol hodo, na sewadong haluau na asing, sian haluau na pinatupan ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabingdo, na puna halak pinaluanay. Naso tarapas sibolis manang aka waso na asing be, na porsiai, sian gonggoman ni Kristus. Alani, tatulak dopoda na madok, boy jolmay paluakod dirina, sian gonggoman ni dosa, sibolis dohot hamatian, marhite sian na manadikon, hariburon ni portibion. Laos tatulak do, poda na madok, usaho ni jolmay sadiri do, namano tuhon haluaw na. Atong rap mangidugugo mahita siya di bata, laho mangulahon na hobar tu patiknay. Ale Tuhan di bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Haridita. Poti madusat tanah godang itu adopan di bata, martangiang mahita. Alia manami jala di bata nami nadi banua gijang, pargugo naso hatu dosan. Pardinggan basa doho jala rodi saleleng di leleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Jok-jok do mardosa hame maradopon ho. Jala jok-jok do sungguli hame rimasmu marhite sian pangalasion nami. Unang alang asin di roham. Sayurupi mahami, hoale Tuhan di bataha tuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
begi ma baga-baga ni di bata, taringo tu hasesahan di dosata. Para si roha, jala pardinggan basa do Jehoba, labata rimas, jala para si roha godang, dang dibahen tu hita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalosot tu hita, hobar tuaka haja hatota. Songon asini rohani yang maama, nida aka anakna. Asini rohani Jehoba, diaka nama kabiari ibana. Hasa ngapon ma di debatana di gijang. Amin. Mari dihita buku Ede 632. Yujungna adong amin. Hatani di bata, turpuk epistel di pesta Paskah Parjolo Sadarion, tersurat di Yohanes 20 ayat 1 ayat 10. Dungi, di hari Parjolo dung salpu hari Sabat, lauma si Maria Magdalena sogot dina holomi dope tu tanomani. Jadi di idama naung dihiddat batui sian tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus, doho si Seana sadanari, aholongan di rohani Yesus, pabuaho tunasida, nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna, dang dinoto, manantu dia ditaruhon. Jadi borhat masih Petrus dohot si Seana sadanari. Jadi saat mana sida tu tanomani. Gabe marha jolua dosisian nasada nahumatop siasi Petrus gabe parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di idama peak aka pengalilit alai dang bongot ibana. Roma nang si Petrus ya pudina dibongoti mata nomani jadi di idama peak aka pengaliliti. Anggo seka panaputi ni uluna, dang rap dohot akka pangaliliti. Pulikdo dibalun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisean nasada, naung parjolo saha tu tanomani, dipanok noti gabe porsea maibana. Aidang dope diatu sinasida hatani surati namadok. Ikon hehe ibana sian namate. Asa muli masih seana 2i. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani di bata, jala nau peopsa. Amin. Mari dimahita siap lonom.
tidakon maha porsiao tai, songon na hina tidakon di dongata saha porsiao di sadok portibion, trap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumo palangi tohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gebe-gebea siaton di parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panguhuman ni silatus, na matitar pajal do ibana di hau pinar silang, na tua tuban watoru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahu hudul tu siamu ni di bata Jehovah, amanai pargugo naso hatu dusani, disi mai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea ditodi perbadia, jaladong sadahuria na badia, Kuria hatopan ni halak Kristen akan abadia, do dia sesani dosa, do dia taina mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Tabigima kor inani huriata secara virtual.
titing manang buah-buah di Huriata Sadarion, 5 Minggu tanggal 4 April 2021. Parjolo di pabotohon tuhita sudah ruas ni Huria, saleleng masa pandemi COVID-19 sia, titing dang pola di jahahon sude. Paduahon, parmingguon pesta pasca parjolo, dohot ulang tahun Huria. Di hari Minggu tanggal 4 April 2021 Sadarion, di Patupa Huriata do parpunguan buha-buha ijuk manang ibadah pasca subuh. Laos parmingguan pasca di sekolah minggu nakin pukul 4.30 WIB secara live streaming tanpa tatap muka. Laos diuduti mamuse parmingguan pesta pasca parjolo, parmingotan ari haheheon ni Tuhata Yesus ima pukul 6.30 WIB, pukul sia 30 WIB, dohot pukul 10.06 WIB. Khusus di parmingguan pukul sia 30 WIB saunari, laos di Patupa Huriata do pesta ulang tahun HKBP Cipayung Cilangkap pa-30-hon. Songon tada las ni rohata, dohot ha mauliatiota tu debata, nang madongani, uhut mamasu-masu HKBP Cipayung Cilangkap. Di las ni rohani Huriata, alani di parmingguan pukul 6.30, pukul sia 30 dohot pukul 10.06. Disagi hodo tuhita konsumsi dung sidung parmingguan. Upang idu hamima asa denggan mahita marjojor anon haruar hobar tu pangatur ni parhalado asa unang masa parpunguan ni torop ruas di pitu di jolo ni garejata. Patuluhon ucapan selamat ulang tahun Sian Eporus HKBP. Di acara pesta ulang tahun ni HKBP Cipayung Cilangkap na pa-30-hon Sadarion, ditongos opui Eporus HKBP do ucapan selamat ulang tahun ni Huriata tu sudi parhalado dohot ruas. Alani mauliate mata pasahat tu Eporus HKBP. Paupaton parmingguon pesta pasca paduahon. Di hari Senin tanggal 5 April 2020 sada marsogot pukul 10.06 WIB di Patupa Huriata do parmingguan pesta pasca paduahon marningot ari haheheon ni Tuhata Yesus dalam bahasa Indonesia. Alanihu pangidu hamima asa tadohoti parmingguan pesta pasca paduahoni. Palimahon amplop persembahan awal bulan. Di pabotohon tu sudi ruas anon dung sidung jamita tapapungu do amplop persembahan awal bulan tu jolo nilanggatan laos disima tong tapasahat pelean sada A, sada B, dohot pelean 2. Songonima boa-boa dihita. Mardomu tu perayaan pesta ulang tahun pa-30-hon di Huriata secara singkat dan sederhana di Pangido Huriata do songon naung tertera di acara asadong ma perwakilan nama dokhata di ulang tahun di Huriata dalam perayaan Sadarion. Na parjolo ma sian na mewakili ruas Kupangidu hamima asaroma nasida. Amang Ardin Manik. Horas Damang Dainang Napinar Sangapan Uluhan ni Huriata Parhalado Nang Hita Saluhna Damang Dainang Napala Tongod Ditikyon
di bagasa permingguan marayahon Paskah di ulata sadarion. Di son jongjong dohami son mewakili molotuk kami pe amanginang mewakili sian ruas nong sadama rohata di bagasan itu hata tamado tutu madok moliate tutu hata siala asido denggan ni basana boy tutu ojak uriata saat tutarion marayahot tutu 20 tahun ulang tahun ni huriata nang petutu tongon di masa covidon tamado jala dang gabe mangabati makurangi dihita madok malas niroha ngarayaon Paskah di tikon anggiat matutu tung sadarohata jala sada parsaurata tujoloan niare digonggom tuhata parhuriota didongani hita memuji pasangapon warna mau lihat matutu songoni mahatan sian hami mau lihat sian nama wakili ruasta amang Ardin Manik pinangido mamuse sian nama wakili sudi seksi inang Nyonya Manurung Boru Ambarita. Horas, Shalom Amanginang. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Kita mengucap syukur pada hari ini. Kita semua boleh berkumpul merayakan hari ulang tahun yang ke-30 gereja kita. Walaupun di situasi pandemi dengan segala kesederhanaan, tapi kita boleh mengucap syukur karena kesempatan yang indah ini, Huria kita boleh merayakan ulang tahun. Saya perkenalkan, saya Nyonya Manurung Boru Ambarita, ditunjuk dari mewakili Sude Seksi, walaupun saya yang ini perwakilan dari Sude Seksi, kiranya itu boleh mewakili Amanginang ya. Pertama-tama yang kami hormati Parhalado Sude Parhalado HKBP Cipayung Cilangkap, juga Amang Pendeta Resort kami, Amang Pendeta Lundu Simanjuntak, dan Amang Pendeta Fungsional kami, Amang Pendeta Tumanggor. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan pada hari ini. Kami berharap, kita berharap semua di ulang tahun yang ke-30 tahun ini kiranya Gereja HKBP Cipayung Cilangkap semakin diberkati, semakin maju dalam pelayanan, semakin kita bersatu hati dalam mengambil setiap pelayanan di Huria HKBP Cipayung Cilangkap ini. Kiranya Tuhan memberkati gereja kita semakin besar, semakin maju dalam setiap pelayanan di setiap seksinya. Itulah perwakilan dari kami. Ucapan selamat ulang tahun, kiranya Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Mau lihat tema, nong mandok hata sian na mewakili sude seksi, mandok hata mamuse, sian na mewakili sude parhalado amang situa pe sinaga. Salam, oras manihita. Perjolo pupasahat selama pasca madihita sudah amuaka amang inang ruas losongoni sudah dongan perhalado songoni muse tu amang pendita nami songon manabai napi nasahat ni mewakili ruas mewakili seksi ni Uriata di ulang tahun ni Uriata na di tanggal 24 Februari gonopma Huriat tahun 30 tahun. Molo taparroha hodo amang inang di perdalanan ni Huriata mulai jongjong perminggota ditik kinasalpui di sadabagas ni situata molo taparrohahon perkembangan manang tren ni Huriata boido dohonota mas segudang do kemajuan progres ni Huriata sahak mahita tu sadarion nunga matoras Huriata molo tabadikod do tu Huria kana asing sian keberadaan ni ruasta di HKBP Cipaing Cilangkapon boido honota mas sedenggan mas sayuli sude pembangunata songoninang parsaurata marhitei amang inang dinauk tahalason ulang taut ta 40 tahun tonon marlas niroha mahita pasahat hamauleoteota tu amata perdinggan basai di masa pandemi COVID-19 boido tapatupa ulang tahun perayaan ulang tahun yang cukup sederhana tapatupa do acara nasongonon marhitei amang inang perlu pasahatokku saotik tu amang inang di sude hita ruas nadong di sektor di masa pandemi COVID-19 gudang do program tanah subui merdala sesuai do rencana songon na ditikki na salpui boy do taparrohahorra sino de godak pe terlabak do baru pe bulan Desember boy dilaksanahon marhitei ra suku-suku do aka amang inang seksi-seksi buasa dang merdala dope sude program ni Huriai secara program merdala do amang inang alai secara pembagian anggaran dohot akan asing tong dope tapatupa songon anggarat tahun nasalpui aladang dope tapatupa rapot Huria rapot hadumuan laho mabain program na utuh di bagasat tahun 2021 daun marhitei amang inang dina terlabak pe program tahun rap madukung mahita dak keterlambatan ni holan Huria HKBP Cipaing Cilangkap alai sudedo HKBP bahkan ruas akan asing berpengaruh do tu pandemi COVID secara internasional do nasional marhitei amang inang dina makkalason naong gonop pita 30 tahun sudah dewasa Huriata marhitei be gomos matok kita martangiang gomos matok kita marsilehon-lehon asa anggiat boy tapatupa pembangunan ni Huriata sesuai do rencana seharusnya amang inang di tahun 2020 na salpu nainggetiot tado atap ni gereja tahun siap pamerengan nami nunga kropos amang inang di bagian atas
Jalo jok do terganggu di sisi kiri, sisi kanan. Nggak dong kebocoran di gereja tahun. Marhitei tapasahak matutu hatta asa di tahun 2020 sadon. Boy tapatupa, boy tapature sudah ke pembangunan dan naing bangunota di huriat tahun. Losonganima amang inang di lahan sebelah kiri ni gereja tahun. Ipe naing pikirat tado, naing bangunot tadoi asaboy di si mer sekolah minggu gabe adongan non persiajaran di kelas-kelas songon natabereng di huria kanasing. Marhitima amang inang sudah hita tatangya koma asa salpu asa berakhir pandemi COVID-19 jala pos dorohanami dihita sude dinauk tapatupa program kesehatan na selalu menghadirkan ruas dengan posisi tempat duduk yang sudah ditentukan. Mangido hami tuhita sude asaboy tamaklumi alaidang nagabe mangurai terutama tudongan lansia na suboy ro tu gereja tahun holan na mengikuti program kesehatan itu hita amang inang. Mohon maaf molo terkesan amang inang di permingguota salelengon dang apala boy ria lansia ro tu uriat tahun alai songonima hatot tuan na siap pemerintah marhitei tatangyak koma asa sudehita na di huriat tahun di bagasan hahipason hupasat tamima moliate di haradiomu dinaro titikion salinai selamat ulang tahun ma di huriata di garjata horas madihita moliate. Lihat teman ya, mang situa pesinaga mewakili sude parhalado. Tapi gimana se madok hata sian uluan ni huriata amang pendeta LHMC Manjutak. Muliate mak di tuhata nama ngalehon tiki tuhita lahu makalason pesta ulang tahun HKBP Cipayung Cilangkap patulupuluhon lastongon di hari pesta Paskah na perjulu di namardingot hita di haheyon ni Tuhan Yesus sian hamatian na. Kamu amanami na nami umur 30 toto umur nong magudang do. Jala angka 30 pe angka khusus. Dia berbeda dengan angka 29, angka 28. Biasanya angka kelipatan 5 ya pasti dia akan dirayakan secara khusus. Alai-alani pandemi COVID-19, mulu dirohatan yan, tabayan man yan zebu, ya, patulupulu honon. Alai, ala situasi pandemi, bah sederhana ma songonon tabahen, ya. Naso pamutuan ni dongan perhalado huuji don yan, asa epurus manguluhan pestaun patulupuluhan dan itu saya sudah minta khusus ya pada tanggal 6 Januari lalu ale padok nasida unang majo asa unang jo Petermar Jakarta jo purus jo sahalion aladi memang tung mungkin 2 hari do perak puruson tu Jakarta dung purus bahkan bisa dihitung ya untuk hari Minggu alani unang majo jadi gudangan di Banu Pasogit nama purus bahkan hutakku dia padang si pahutar nasohya idala di pedita resort mungkin 1 kali 6 bulan apalagi purus alelau do purus tu gerejaku dia padang si pahutar sebulan nasalpu jadi tatangnya koma alani dilas ni rohana sida surak ma hutongos lahu pasahaton selama ulang tahun tu HKB Cipayung Cilangkap jahahono kumando ni lasudok do upung gereja HKBP yang pertama mendeklarasikan upung GB Purus dan suhuboto hami manang na GB munang upung tiki tapi pas upung memimpin pesta tahun para sinirohahon sekaligus parihon ama
diulusi HGP Cipayung Cilangkap dopung borhat gabe calon Eporus tanggal 13 Oktober tahun 2019. Situ manahan si hobbing matiki ya nama ngulusi nasida rap dohot kami dingot nasida di. Memang luar biasa do Cipayung Cilangkap. Memang mendoakan kami pertama gereja HGBP yang mendeklarasikan. Alani hamudongan macelas do pimpinan HKBP di ulang tahun ni huriata patulupuluhon. Nakendung ngadi do ketua parlo per tahun yang paling bertanggung jawab sian segi ya administrasi dang do pe tabahen rapot huria. Ala memang rapot distrik pe Februari do pe. HP hita lockdown museo do hita 2 bulan. Las itu mampahen lockdown kita 2 bulan tidak ada permingguan. Las adong do dinggan na tong. Sekarang kita akan mencoba untuk merevisi kembali aka programi sambil menyesuaikan tu digital dang be situasi normal songodo ni perhalu per tahun nak kinamang ketua seperti tahun lalu tapi kita coba lagi ngadong be arahan sian pimpinan date nalas songodo do terus sak tujung di tahun pandemi ujung dan nolas somarda lebih program ya sudah disesuaikan aja dengan digital karena idoben na sugutan pe per minggu ta buha ijuk las dipabuk mak tu ibadah Paskah di sekolah minggu secara live streaming. Ya mungkin tidak banyak HKBP yang melakukan itu. Jadi guru sekolah minggu nasugutan Dewan Koinonia doa kami padita na 2 ngesok kami pukul 4 manugut ya lahu makalason kita harus menyusikan alani ima amudongan tua seksi pe unang las digabe terjebak di situasi pandemi. Ayo kita lakukan, ya kita tembus pelayanan dengan menyelesaikan tu era digital dengan IT. Kita buat, kita tidak bisa tatap muka, ya kita coba untuk memakai teknologi yang ada melalui online dan lain sebagainya. Alani molo didok nakin lansia pedang bemar minggu di beberapa gereja. Di Jakarta ini termasuk HGP Taman Mini, mereka memperbolehkan lansia dengan jam khusus. Itu melanggar peraturan hamudongan. Ya, pemerintah sudah tegas mengatakan lansia tidak boleh. Apalagi karena dianggap ya imunitas tubuh. Tapi yang merasa sehat silakan datang, tidak apa-apa, kita tidak usir. Tapi kita tidak boleh membuat jam khusus ada lansia. Nanti ada apa-apa kita juga yang kena. Dia unang pola tehuton buat beta adok kamadok. Di gereja sana mang budo di do jam khusus lansia halahi mai. Ya, alai molo adok kamu lansia naulo minggu dang usiron nami. Pasti itu tidak diusir. Ya, pasti kita akan perkenankan. Tapi kita tu juga tidak akan mengumumkan Roma hamukan lansia. Itu juga kita tidak umumkan hamudongan. Alani ya lasma rohata di pesta ulang tahunon. Onggo sasitong na makan prasmanam mahita. Ya, aladang bu itong harumar pesta pe ikon nasi kotak dotong. Ya, jadi di Langkatanon ada dekorasi yang cukup indah. Ini adalah karya dari guru-guru sekolah minggu yang mereka jam 4 tadi sudah merayakannya, tadi malam sampai jam 10 mereka di sini. Alani lasmaruhat tadi. Atek beta adongan lo kamu neneng marpoto. Bah, hulam merekomendasi nakok mahamu dison. Alana molo ditanggai hamu daktari da paskahi. Nakok mahamu alai tetap jaga protokol kesehatan. Ala begak do. Ya ngahubere nak kinarung mengupload tu Facebook bah begak do HP paskah. Alani mahamu dongan lahu mengunjungi hataon hujahama surat selamat ulang tahun Sian Eporus HKBP nomor 526 garis miring L13 garis miring 4 Romawi garis miring 2021 hal ucapan selamat ulang tahun kepada yang terhormat majelis dan jemaat HKBP Cipayung Cilangkap dengan perantaraan pendeta resort di tempat. Ucapan selamat untuk perayaan 30 tahun HKBP Cipayung Cilangkap 24 Februari 1991 sampai 2021. Salam sejahtera. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan Raja Gereja yang selalu setia menyertai kita dalam perayaan ulang tahun ke-30 ini, izinkan saya sebagai Eporus HKBP untuk menyampaikan beberapa hal.
1. HKBP Cipayung Cilangkap pada tanggal 24 Februari bulan yang lalu genap usianya 30 tahun. Dan karena situasi pandemik, maka perayaan ulang tahun ke-30 gereja ini kita adakan pada hari ini, Minggu 4 April 2021, bertepatan dengan Pesta Paskah pertama. Perayaan di masa Paskah ini sekaligus mengingatkan kita kembali atas hakikat gereja sebagai persekutuan orang Kristen yang dialaskan pada kebangkitan Kristus. 2. Sebagaimana gereja dan persekutuan orang Kristen di seluruh dunia, demikian juga gereja HKBP Cipayung Cilangkap yang merayakan ulang tahunnya yang ke-30 saat ini adalah persekutuan orang-orang yang mengaku Kristus yang bangkit, Kristus yang menang atas kuasa maut. Itulah yang kita nyatakan melalui pemberitaan kita dari waktu ke waktu di sepanjang masa. Roh kebangkitan dari Kristus yang bangkit itu mendorong gereja dan setiap orang percaya untuk tetap setia dan teguh berdiri dalam setiap pergumulannya untuk mendahulukan kebenaran dalam hidupnya sehingga dia dimampukan membuahkan segala sesuatu yang baik dan menjadi persembahan bagi Tuhan sebagaimana diamanatkan oleh Rasul Paulus kepada jemaat Korintus. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan jerih payahmu tidak sia-sia. 1 Korintus pasal 15 ayat 58. 3. Sebagai persekutuan orang beriman, dalam ulang tahun ini kita merenungkan kembali perjalanan hidup kita sebagai gereja. Sebagaimana ajakan pemazmur, ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Mazmur 90 ayat 12. Melalui ajakan pemazmur ini kita diingatkan bahwa hati yang bijaksana hanya dapat kita peroleh apabila kita merenungkan dan menghitung hari-hari hidup kita. 4. Dengan hati yang bijaksana di tengah umat yang beragama, kita sebagai gereja dimampukan mewujudkan tritugas panggilan gereja, yaitu memperkokoh hidup persekutuan di tengah jemaat, bersaksi di tengah kehidupan bermasyarakat, berbangsa, melayani orang yang lemah dan orang-orang yang mengalami keadaan yang tidak menguntungkan melalui pelayanan sosialnya. Dalam mensyukuri penyertaan Tuhan di usia yang ke-30, Gereja HKBP Cipayung Cilangkap, kami Eporus HKBP berdoa seraya berharap bahwa jemaat HKBP Cipayung Cilangkap makin terberkati, terutama dalam mengenal dan memiliki kekayaan rohani yang berakar dalam roh kebangkitan itu, dalam rupa hati yang bijaksana, dan dengannya kita sebagai gereja maupun persekutuan orang percaya diteguhkan dan dimampukan dalam meneruskan langkah perjalanan kita secara pasti dalam situasi yang kita hadapi dan menghasilkan buah-buah yang menjadi kemuliaan bagi namanya saja. Dirgahayu HKBP Cipayung Cilangkap ke-30, Tuhan memberkati. Piaraja Tarutung, 3 April 2021, salam dan doa Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Jadi 3 April natuari dopion dikiripun tu WhatsApp-pu sian tongedalan nama, ya mungkin diperintahkan staf untuk mengetiknya. Jadi di pelayanan di luar kantor pusat doi Porus Manongoson tudungan perhaladu ngahuser minggu depan di Warta Gereja ini akan kita
buat untuk dicetak supaya menunggu aslinya tiba, sedang dalam proses pengiriman. Songodima ucapan selamat ulang tahun sian Eporusta Horas Mulyate mak. Mulyate ma dia porus HKBP songoni manang di padita uluan ni huriata. Tapi gimam se marede kor sian ina narwastu secara virtual. Who are you looking for? Tapuji matuhata marede hita sian buku ede nomor 124 ayat sada dohot ayat 2. Haleluya, haleluya. Hallelujah.
kami ni debata na sumurung siyan saluhut roha, ima mangaramuti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Berita nauli na gabi ujakan ni Jamita di mingguta sadarion di namar pesta Paskah hita marningot ari hatutubu ni ari hamamate ni Tuhan Yesus, perningutan ari hahion ni Tuhan Yesus yang hamatean laos marulang tahun 40-an hita huria HKBP Cipayung Cilangkap. Imana dienet sian Markus bidu 10 ayat sia sahat rodi ayat 10 alu. Markus bidu 10 ayat sia sahat rodi ayat 10 alu. Tapai huti hutma di bagasan rohatta songonon ma hatani di bata. Alai anggo Yesus naung mula mangulu sogot di ari perjolo dung ari sabati di patarida kondo dirina jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu si bolis. Jadi laku may pabuah hutsa tu akka namadongani ibana na jolo akka namarsak jala tu matangis. Alay tak porsiya na sida nong mangulu jala nong diida si Maria ibana. Dungi di patarida kon ibana musadirina tu dua halak sian nasida. Marupakun rupa na asing dinalako marhuta sada nasida. Jadi dohot manasida Roma marita hotca tu akka dongan nai alay nang nasida dang dehaporsiai. Dungi musay ujuhudul nasida mangan di patarida kon madirina tu na 10 sadai. Dipicang ma ganggu dohot jugal ni roha nasida. Ala soporsia nasida di akanong marniday bana. Naung hehe siyan namate. Jadi nin nama madok nasida lako mahamu tu liat portibion. Jamita kon hamuma barita naulii tunasa na tinopa. Na porsia jala tardidi dapotan haluahon. Alay na so porsiai hona uhum do. Jala omma tada akan na mangihut tu na porsia. Babalion na sida do akasibulis marhite-hite guarku dohot makatahon hatanay baru job puton nasida do akka ulok jala nang diinom rasun hamatian dakpola mahuwa nasida ape honon nasida matangan na tu akan na marsahit gabe malum ma hilalaun na. Ima sahat na. Didok Yesus tuhita na mertua ima naulo manangi kon hatani di bata jala mangula kon di bagasan ngulu si ganu pare. Hamudongan sahapur siaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus bulan na salpo adong do berita di televisi 7 kuburan menjadi kosong di daerah Sulawesi Selatan.
Sangajo ohar. Ala 7 kuburan tiba-tiba terbongkar. Tidak ada ketahuan di mana mayat. Satu sonare yang dapat di dia mayat. Tetapi kepolisian Indonesia menyatakan bahwa mayat itu hilang. Dicuri. Siapa yang mencuri? Kalau bukan keluarganya, ya orang yang sedang menuntut ilmu hitam. 7 kuburan itu adalah mayat-mayat korban narkotika. Bukan korban narkotika, korban COVID. Alani diperhitungkan keluarga yang keberatan dikuburkan secara prosedur COVID. Nasida membuat bakai. Amudongan turpu sadarion Maria terkejut. Kuburan kosong. Mayat Yesus hilang. Tapi hanya hitungan menit Yesus menampakkan diri. Jadi dang ditako. He dok. Hamudongan pitu namarguar Maria di Bibelta. Maria ina ni Tuhan Yesus. Maria pariban ni si Marta, manang iboto ni si Lazarus. Maria inung ni si Yoses. Maria inung ni si Jakobus. Maria inatan ni si Kleopas. Maria nani songgopan ni Toddi Nahudar. Dohot Maria Magdalena. Selama padi tereso tau di son holan sada dope jupak ku Maria. Maria buru huta soit. Sektor 2. Dakoto adong akka Maria di son. Ima hamudongan. Kenapa bukan ke Maria ibu Yesus ya? Kenapa bukan ke Maria Magdalena ya? Wah, sedang tu si Maria pariban ni si Martai. Yang begitu tekun mendengarkan Yesus berkhotbah. Hamudongan ya si Maria nani songgopan ni Toddi Nahudar pitui. Dia adalah orang yang terkenal. Tapi dia tidak bisa ketemu Yesus. Dia sibuk. Dia orang kaya. Tapi walaupun dia kaya, hatinya, hartanya selalu diarahkan kepada Yesus. Dungro Yesus paharuar kon Toddi Nahudari sian daging nai sian pamatang nai lam disadari mak bahwa hartaku ini harus kuperuntukkan buat Tuhan Yesus. Asadung mate Yesus diuji ibana mapuan sahabagian sian hamoraun nai. Dia membawa rempah-rempah. Tengok dah rempah-rempah. Dan rabba-rabba. Zaman penjajahan dulu, zaman VOC, banyak mereka mengambil rempah-rempah. Lapatanna adalah harta kekayaan Indonesia. Sangat diincar oleh penjajah dulu. Si Maria ini membawa rempah-rempah. Kekayaannya. Walau Yesus sudah mati.
Alaneng patuduhunon na. Muloroha, pikiranna, dok sudena dong di bahana. Melulu hanya untuk Yesus. Ima hamudongan, latar belakang taringok tu Samaria. Naro madapoton kuburan ni Tuhan Yesus. Mula saat kita tu terpuk Tuhan Yesus hehe. Perjulunan yang berengut berarti adong do HP kuaso ni Yesus on nang penong mate. Di jamita hari Jumat di hama mate ni Tuhan Yesus udok do molo colma tunglas buah hebatna molo dung mate habis do hebaton nai. Tunglas buha morane colma dung mate ibana las habis do hamoron nai dang dibuan ibana tu hamatean. Tunglas buha pister ni colma dung mate ibana las mate do hapistaran nai. Tapi Yesus hahebatonna justru lem hebat nang pe nong mate Yesus. Dia may hamudongan. Luar biasa Yesus on. Hape bakke nama. Mayat nama. Hanya jenazah saja. Yang sudah dibungkus dengan kain kafan. Dan kemudian dimasukkan ke dalam kubur. Dan kemudian ditutup dengan batu yang gede. Yang tidak bisa diangkat oleh orang yang segemuk apapun. Malah hubereng di sana tersitu pontas maju nomok muate. Tak terhadit nai. Ya. Isi memuse, tang terhadit manang napiga halat be. Ada contoh batu itu. Mololau kita rupani tur Holy Land. Contoh batu itu ada di Gunung Nebo di Jordania. Di panatapan di si Musa, mamereng Jerusalem. Dengan diameter gede. Kubayakon ini berat. Tapi dia bisa terguling. Mula di hatan Indonesia terguling. Berarti ada kuasa. Hebat Yesus ini. Udah mati, tapi tetap berkuasa. Hidup benar. Mingguta sadarion di pesta Paskah topikna kuaso haheheon ni Yesus. Kuasa kebangkitan Yesus. Hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong dua pangalahu muse na kontradiksi. Nunga didapoton si Maria. Si Petrus, Yesus nunga hehe, kagak percaya. Dicupangi Yesus musa na asing. Si Maria mado, Yesus sudah bangkit. Dak porsia musa na sida. Ujungna didapoton Yesus ma didok nakin nasa puluh sada. Sisian nai dipatarida kon ma dipicang Yesus ma ganggu ni rohana dipicang Yesus ma jogal ni rohana ala soporsia nasida di akanung mernida ibana nong hehe namate hamudongan sotung do satu sonari adong do pena jugal rohana. Nang penung nga terdidi ibana di bagasan guarni di pata ama anak doktor di perbadia. Ate tung adong do pe ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap na jugal rohana. Ganggu rohana tuhaso ni Yesus. Holan alan ni na terdampak perhepengon na. Holan alan na terdampak pernguluan na.
Olan alana suga gabe karejo be amatana. Marhite terpukon dipasingot Tuhan Yesus ganggu ni rohani akacolma nagabe met haporsyonna hamudongan. Las marhite jami taumma dohonukku matong tu sada ina ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap yang sekarang sedang memproses cerai istrinya karena dampak pandemi yang suaminya terdampak pekerjaannya. Molo dibigi jami tahun Tuhan mengatakan kepadamu, wasa jugal ruham. Seakan-akan hidupmu hanya ditentukan oleh uang, seakan-akan ditentukan oleh harta, seakan-akan ditentukan oleh jabatan. Hidupmu ditentukan oleh Yesus yang sudah bangkit ini. Hudok tu amatai naselingku doho enda amang. Sejak aku pacaran sampai menikah dan sampai punya anak 3. Dakya hutadda buruna asing ya soholan inatakku. Hamudongan dunia ini selalu mengacaukan kita saat ini. Memporak-porandakan hasatiauta nama Tuhan. Seakan-akan dunia ini yang lebih utama daripada Tuhan hamudongan. Ala diima isena jugul roha didapotun Yesus ma paretana laho mahamu tuliat pertibion jami tahun hamu ma barita nauli tunasa natinopa porsea jala terdidi dapotan haluaon alai naso porsea huna Hidupen na didok Yesus tong tu pareta di Matius 20 laho mahamu tu sadok portibion bahen hamu masaluhut bangso gabe sisiaku di hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama anak doktor di Purbadia ajari hamu nasida mangulahon hobar tutona nahu hatahon tu hamu memang sulit. Yesus sudah mengantisipasi sulit. Banyak tantangan, songon si Mariaon dihatahon, aledang dia porsiai, Allah banyak cerita lu. Perempuan ndak usah bersaksi-saksi lah, nah jolo buru-buru kurang diperhitungkan. Antara songon arak batak na julu kan, sak tunuang rate, molo di pesta adat, ama-ama do di julu. Nang hasuhuton, nang hula-hula, onggo inata, tongdo di pudi-pudi. Nakpe belga koruk-korung ipake. Enggak usah ceritalah Maria. Bersaksi-saksi kau. Hacik tuh hamudongan. Tapi Maria tetap semangat dia. Tuhan datang menolong Maria. Didapoton akan juguli. Dipicang akan juguli. Asagabi porsea. Nasida hamudongan alani di dokma dapotan tada akan mangihut tu na porsia dapotan guaso ma akan na porsia babalion nasida ma sibolis marhite hite guarku dohot makatahon hata nay baru joputon nasida maulok jala nang diinom rasun dang pola mahua ape honun nasida matanganna tu akka namar sahid. Hamudongan ini pun jangan diselewengkan ayat ini. Ayat ini pun jangan disalahgunakan ayat ini. Molodongata nasaha porsiad dohita na di gereja tetangga. Punya kuasa Tuhan. Kalau kau percaya kepada Tuhan, kuasanya hebat padamu. Buktikanlah. Kalau kau lihat ular kobra, datangi, tangkap dia. Hauto oddi. Tak sungguh. Tapi kalau kita terjebak
Kalau kita darurat manang emergency, Tuhan akan membuat ular itu takluk kepadamu. Tapi jangan cari-cari ular untuk mencoba kuasa Yesus. Tak ada arti. Hamudongan. Madu di tangan kananku, racun di tangan kiriku. Minum kuasa Yesus. No problem. Mate kok. Ngay botoho racun, unang inum. Unang uji kuasa ni Tuhan Yesus. Jangan minum racun tikus itu ya. Untuk hama tikus dilawang. Aku haus sekali aku mah. Khotbah kan mengatakan kuasa Yesus, minum racun kagak apa-apa. Minum mati. Tapi kalau ada orang yang ingin mencurangimu dan engkau yang dicurangi adalah orang yang benar-benar beriman kepada Tuhan, maka kau akan aman. Sino mensen kan yang dirasut dona jolo. Alai dibahin di batama carana asa udang mati bahana. Las gabi panangga do. Nama ngalang rasuni. Las pananggai mate. Banyak cara kamu dongan. Molo didok merhite hite terpukon. Apehon matanganmu tu namar sahiti. Tu namar sahiti. Sekali lagi. Kepada yang sakit. Dang didok tu sahit nai. Ubereng mak. Saya dapat ditanidongan. Nggak dapat rohamu nate. Melodok pada ditanidongan. Udah pasti bukan pendeta HKBP. Bukan pendeta GPI. Bukan pendeta HKI. Bukan pendeta GPIB. Bukan pendeta GKI. Nggak boto rohamu non. Pendeta dia ada kudok konon. Di luar negeri doon. Setabi las diangkat paditodo baju ni inatai ala inatai kasi holsuan hacit si weku. Itu kata firman pendeta Lundo. HP dison didok langsung ni. Apehon tanganmu tu namar sahiti. Bisa ke kepala, bisa ke bahu, bukan kepada sakitnya. Hamudongan. Tapi banyak hamudongan orang menyelewengkan firman ini. Alina pasti hamudongan hamatian ni Tuhan Yesus lempatuduhon haibatonna lempatuduhon huasona na luar biasa. Hidupen na didok akka na pinaborkat ni debata tunglas buhape tantangan nama cebalga dia dopi. Pasti dia akan bisa melewati itu walaupun harus jatuh bangun. Alim molo na pinaborkat ni Portivi lo. Walau tak ada tantangan besar. Hanya sementara hamudongan. HKBP Cipayung Cilangkap. Mulu mudur hita tupudi 30 tahun nasalpo. Mungkin orang akan memandang mata sebelah. So-soan sektor Pondok Rangon hirasongoni marupanya atala terdopak Pondok Rangon sektoron na julukan sok mau bikin gereja halo bolo kan itu kan amat situ manahan sombing termasuk mak di bagasan perintis akan julu dot akadungan ya ngamar matean nadiba holan situn nama nasomate kan ya mula hudok pi artina amang panjang umur kan itu soto ngira potto namang andonau kado mulai dapat tope dalam arti majalang makan kan itu hamudongan pasti kita ingin lah banggalah alani hamudongan mulo adong akka ulaun na di pasaha tu hita
Jangan takut. Semakin sering sintuamu menyerahkan pekerjaan yang berhubungan dengan gereja kepadamu, unang dok, mate-mate na burjo. Holan au, holan au. Tumagod do mate burjo daripada mate takang. Kadido, tidak apa-apa, hamudongan. Karena sejarah nanti akan mengatakan bahwa lewat tangan kita, lewat ide kita, ada sesuatu yang indah. Udok do tu situa pontas na bodari, amang pilih akan nama dok kata. Saya tidak tentukan si A si B. Alai nakin holak kuboto nama dok katai, Roh Kudus bekerja. Karena Amang Ardin Manik adalah ketua sektor 2. Artinya mewakili ruas memang patutlah salah satu koordinator na adongi. Dakwa jari. Nama dok kata nakin inang manurung adalah Dewan Marturia dari seksi sending. Cocok untuk ulang tahun gereja. Karena itu adalah pekerjaan sending. Semakin bangga aku. Berarti HKBP Cipayung Cilangkap ini benar-benar akan diberkati hamudongan. Molodung songodi, kita semakin semangat. HKBP Cipayung Cilangkap termasuk gereja yang dianggap hebat di Jakarta ini. Karena pelayanannya tetap berjalan dengan baik. Walau pandemi COVID-19 setiap hari di Jakarta 1.000 lebih yang positif. 1.000. Sampai jam 10 kemarin juga masih di atas 1.000 na positif. Sobinoto manang neise na positif. Tapi terus hamudongan. Alani molo somar rapot huria pita lebat adong na pinay mana sambil kita revisi semua program menyesuaikan era digital. Asal nang mandek be. Akan namar sahih pesohi habi di dulu be. Ala memang dilarang. Ala ni karangon di seksi sosial mak. Mula dong namar sahih video call mak. Martangi yang tupat dita. Ya tur maise keluarga di sini. Martangi yang mak video call harus hamudongan jangan mandek pelayanan itu. Kan dong manang songo dia pe hamudongan. Tim doa pe sangat mandek. Ale nuaing tetap jalan. Setiap Sabtu jam 6 pagi kita pimpin ibadah tim sending mendoakan semua pergumulan HKBP. Si tua ditanyakon. Naso adong dope dak dana ditanyakon. Nasi kola dope ditanyakon. Naso dapotan karejo dope ditanyakon. Sude ditanyakon tim sending setiap jam 6 pagi. Ate tung adong titipan doa siak kamu. Titip. Ndak apa-apa. Unang maila hamudongan. Kan itu. At tersongon COVID ini. Adong na positif maila. Dang di pabuat tupad di resort. Hape pad di resort pe sone pinabuah-buay. Satu sonari nang terdaftar resmi 50 mak. Nahona COVID. Sada mana mate. Nung ngahipas 40 halu. Sadanari mak positif di rumah sakit Adiaksa sian sektor walu ate alunak pula lului hamui sei ya alunak pula sadana mak naso mendaftar tua alek tong hapotowan adong nomor 12 ongget tong dang pula dapat uang sosial ya alaso dilapor kon iso tong nununtut tamu ayau mersahit covid do undang pula tong mulus pa buah unang ngetong akan resmi pabuah honi badapo uang sosial maka didokan hamudongan. Tapi semua itu hebat. Pasar Rebo adong domate situana ala COVID. HKBP Cijantung adong do namate situana ala COVID. HKBP Tebet banyak hamudongan. HKBP Cipayung holan hona COVID do aledang mate. Justru lem hebat, lem gateng, lem bagak hamudongan. Kan. Alani itu semua tanda-tanda
HKBP Cipayung Cilangkap ini hebat. Permusik ta, Sparta rompet ta, akka kelas-kelas Indonesia do, persaksofon. Kan itu. Hulan si Johannes do na super kelas Indonesia. Ada tokin nai, lemnak kok makelas nai. Kan itu. Ayo takas do hubege si Tuan Hasan Sinaga. Idok tu si Tobing, si Jay Tobing. Gimana nih anakku nih biar tambah belajar terus. Pokoknya belajar terus. Inna Jay Tobing. Hebat. Berarti persaksofon pun akan menjadi hebat semua. Partaga dikta ini. Holan mamereng ubu nih. Wah, hebat hamudongan. Luar biasa kita ini. Ya, itulah tidak semua gereja HKBP, nggak usah cerita Indonesia, di Jakarta bisa seperti itu. Tuh Bu, YouTube kita hebat hamudongan. Subscribernya banyak, penontonnya banyak. Jumat Agung sore masuk WhatsApp tuh HP-ku. Amang, aku kirim persembahan 500.000 rupiah. Las bukti napa nggak dikirim? Holani, dang dope di pareso, dak pebo tu bendahara. Loh kenapa kok bisa? Aku ikut amang live streaming HKB Cipayung Cilangkap. Buru Manik, Sian Kuala Lumpur. Kan itu. Bahasa dang ado, hamil lo do Malaysia ketat. Dang adong live streaming, live streaming. Kan 500.000 Buru Manik. Sian HKB Kuala Lumpur. Kan aku ikut tadi amang. Inna adong sada ina sian California. Aku tadi ikut amang. Passion muna. Molo passion atong bodo di huton. Ala manugot halahi. Molo sonare tong renges do halahi. Jam 11 borngin. Ala molo pas passion atong pasmat tong tabu. Ima hamudongan. HKBP Cipayung Cilangkap ini luar biasa hamudongan. Tim multimedia tak hebat hamudongan. Tapi hebat hamudongan. Holan mamereng langgatan nun nih paskah. Talu langgatan di HKBP Menteng. HP halahido pabor hatok kita. Ini kan hido. Jerugi do hamu. Ise na somar Silvian non. Halaya hatur makan itu. Itu hamudongan. Semangatnya luar biasa. Dak terbahin kita mangan. Adong man non dipituan. Ibagi tu hita. Naneng alangutta do inumuta. Unak boleh marsigul songon di gedung. Pasti dapok dia non. Aladong polisi di jolo. Sotong gabi do. Tak tertib. Tidak bisa marminggu nanti jam 4 polo sotong didok. Ya atur mah boleh dok situatan non. Sianom maperjulu keluar. Nunu mahita keluar hamudongan. Pasti semua dapat. Mula terpaksa ikut 2 kotak. Doko kamu. Ikut 2 ni mau. Doko kamu tong. Alai unang alani mokus. Kan itu kan. Hamudongan. Adong dosa da ama. Tiki diriau idok songonon unak pola suguro hamuna mang mamereng namukus. Babuasa. Bah. Hira songon na pamereng muna sik tuau inna tong. Alo wereng memang songon namukus apa te. Amang najolo marniak kiet duau. Dung mokus au. Gawe mok. Alani i dapat tu mak kesimpulan mokus do HP mula ni mok inna mak. Hamudongan. Alai dak sudah na mokus kan itu. Salah. Nah, lapatan na hamudongan. Sepanjang masih ada selera kita makan, ayo kita nikmati. Bican dilehon di bata kita, mar ulang tahun 40 honon. Marlas niro hama hita hamudongan. Luar biasa. Mau duduk song ini, kita hebat hamudongan. Tidak semua gereja Eporus mau membuat surat ulang tahun. Tu dia. Hudok do tu Eporus. Kue anak tu hari. Dang disinggung ngopung dana pensiun. Asa dihehi opung habi. Membantu dana pensiun. Dang bah dak boy songoni. Mula mengucapkan selamat ulang tahun. Ikon fokus do susi. Unang manget-nget tu nasi gina do. Mantap pinar hakku kan do. Kan do. Imamu do kan. Ayo. Kita bangkit. Di ulang tahun ke-30. Bangkit di haherno Tuhan Yesus. Tapatuduhon ma. Alani tabereng mamuse. Isini amplop nang taberengi. Pas ulang tahun 30-on. Ikon tapili ma nominal nau belga. Siya dompet tai. Karena ini 2 momennya. Kebangkitan Yesus dan ulang tahun gereja. Unak sonari tilik kamu. Tokinari pe.
Ya, siapa yang berani mengganti dengan nominal tinggi, maka Tuhan Yesus akan memberkati. Surat Nipurus pengan idok nakin, saya mendoakan jemaat HKBP Cipayung Cilangkap untuk diberkati. Luar biasa mudongan. Alani tataru penoni di bagasan las jeroha. Amin. Mulai hati di pasat rohanami tuho ali Tuhan pardinggan basa. Hinor kon ni asim boy hami Tuhan marhasonangan. Nunga hubigi hami Tuhan hatam. Tongon di pesta perningutan haheheon ni Tuhan Yesus sian hamatian. Las ulang tahun 40-an HKBP Cipayung Cilangkap. Mulai hati ma Tuhan huasom dang suda nang pemate ho. Huasom lem hebat lem terida nang pemate ho. Di taluhoko Tuhan hamatian ni portibion. Di taluhoko Tuhan hagugu onni sibolison. He ho Tuhan. Ditinggal hoko Tuhan Banua Toru. Di taluhoko Tuhan huaso ni sibolis. He maho alani Tuhan. Semangat mahami, rapon kodo hami Tuhan, dipaborhat kodo hami Tuhan, merhagugo mahami tutu, lako manaluhon ragam ni akka hamaulon na adongon, Tuhan dibata, hupasat hami ma Tuhan tuho, asaho ma Tuhan mamasu huriam HKBP Cipayung Cilangkap, nong marumur 30 tahun, di hari 24 Februari nasalpo, Tuhan umur nong magudang. Las hupakilalahu kami dari Tuhan nang mau godang huriamon alani ipatau ma asa sude hami Tuhan persidohot lahu pahebakon makatahon berita nauli terlumobi di tahun pemberdayaanon asa sude ma hami Tuhan ruas ni huria sian sudut no poso satu sudut nama tua diberdayakan jalan merperbue hupapor ho asa merperbue di Yohanes bidusa plima ayat 10 songun te ni tahun pemberdayaan ni Tuhan te pata hupasat hami ma Tuhan tuho sude akka ruas ni huriam na tongon marsahit secara khusus Tuhan sada ina na tongon pihak di rumah sakit Adiasa ala terpapar COVID-19 sahala na nama Tuhan ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap nuaing na positif COVID na resmi adong buah-buah tu hami alani Tuhan merhite permingguan sude mahami Tuhan manangyakon inangi pamalum ma Tuhan pahipas ma Tuhan pasu-pasu ma ubat na pinakke doh na pinangan na pasu-pasu dokter paramedis na manangan-nangani pamatang na Tuhan dibata ku pasat hami ma Tuhan tuho asa homa pahipason panggiduan nabi Tuhan unang be adong na terpapar COVID ruas ni huriam kami akan nahipas pupasat hami ma Tuhan tuho lempahipas mahami lempergugui mahami imunitas di tubuh pamatang nabi pe Tuhan lemtabba ma guguna Tuhan debata akan nong kona vaksin hami pasu-pasu ma asal merhaguguon akan naso divaksin dope Tuhan lehon hasabarod dinasida hobar tutikina asa boy nasida tong divaksin akan ruas nami Tuhan nahurang hipas manang nalansia gabe suboy Tuhan rap dohot hami hinorkon ni peraturan pamarenta na mangurai akan lansia terlumobi nahurang hipas pamatang asa toktong pergugoy boy di dohoti nasida ganung permingguan melalui live streaming Tuhan dibata upasat kami ma pamarenta nami presiden, wakil presiden, menteri, gubernur, wali kota, bupati, camat, lurah, kepala desa, ketua RW, ketua RT, Tuhan dibata pasu-pasu sude nasida, patau nasida asa savisi, sabisi tu presiden nami lahu pahicaton rakyat Indonesia asa sejahtera huhut mabahen negaraun asa gabe negara maju tu sadatiki Tuhan debata hupasat hami ma Tuhan tuho khusus na Tuhan teror bom na masa di bagasan 10 hari perpudion tuho ma Tuhan pasat kami ukka maroha dok pikiran ni sude akan nong sangat Tuhan nasida terprovokasi gabe parsidohot tu teroris bican
so di patu panasida do pihak kahajaha to ni pauba ma Tuhan rohana sida asa unang bediuduti lahu mabahen akka hajahaton na asing mabahen bom dot akka na asing Tuhan pergugui ng huriam terlumubi na setoktong Tuhan adong akka ancaman teroris akka aliran-aliran keras di negeri yon toktong semangat kami lahu madalani ari-ari nami lahu makubasi huriam postrohan nami Tuhan nadongan nammu do hami Tuhan di bata muliate ma Tuhan di ulang tahun ni hurion lasrohan nami pasu-pasu mahami Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuho saluhut na marhiti anakmu Yesus amin. Marit de mahita sian buku edde nomor 633 mamuka masian ayat sada sahat rode tulu huhut ma tapasahat pilihan sada A sada B dohot dua di kota na birakon khusus ma amplop di kota na disiamukon ya asa taperahon pilihan sada A sada B do paduahon di kota kon khusus amplop diatur parhaladu teman don sabaris ma sian pudi marit de mahita.
Ayat sada. Ia haheheon ni Jesus yan namate, ido hataridaan pabuan naung talu hamateyan, alani i sotung ganggu roham disi. Saya di paheras lebata marohanami, jala di paganda nang hapur siaw nami, pabuah sasada ibana do Tuhan namar buaso, di tanah do ditoru di tanah. Berita kun hamu mahaluau ni tu saluhut colma dohot tunasa na tinopa. Saya nalehono ni debatano diaku miras ni roha doho habisuhon lalu mamadita namunangan nai tutonga tonga ni portibio olat ni natar bahen ahu. Halak na porsia jala terdidi dapotan haluaun alai na so porsia hona do tapasahat mapiliata tuhara jaun ni dibata mertangi yang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut silehol-lekon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat hami ma siyan na nilukon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalan ramuti asa huparhasyak kami pilihan pati bulukon haracaumu di tonga-tonga ni huriam dohot portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir kami madop mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan debata amanami jala para siruha. Mauliate marohanami jala pujon nami ko. Alanong ditubuhon ko. Hami padua halikon. Sian godang ni asin ni roham tu pakirimon na mangulu marhite-hite. Haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nung ngagabi si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami, si ihut tonon nami, namarlas ni roha do kami nuaing marningot haheheon nai, nunga talu si bolis, talu hamatian, talu banua toru, dang mabiyar be hami mida hamatian dohot sorop na, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui, ibana do manugihon hami siyan hamatian, tu haheheon sogot alani i. Gubahin hupang ido hami. Say asi maroham. Patugu maha porsyon nami. Maniup berita naulii. Asa unang ganggu rohan nami. Dinaku bolus hami hamatiani. Say sungguli marohan nami. Dohot rohani dongan nami. Asarap hehe hami. Sian parrohaun na buruki. Asa tarulahu kami. Parangin na baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbaritan nauli. Namarmarita akon hahehion ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan na pedim roha.
jala hehe sian dosa nabi, sai papos marohanami makapor siai nong mardame jala merdomu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupa ni anakmu say pasabam jala pamalum marohanami toppa marohanayas dohotod di na marsikuhot di bagasan hami asa terhajong joko kami nong pitor hami ala ni hati goran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguh lima pakirimon na mangulo di hami asa tarapul rohanami marningot akadungan nami nong jumulo ni alapmi jala asa tarapul rohanami manaon si taunon di hasianganon say apu lima akan namatian na dangol na pogos na somarina akan namabahalu dohot akan namalungun tuban wagitjang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali aman nami na di banua gitjang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua gitjang. Lekon matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unang hami tugihon tu pangucunan. Palu amahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata mako. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala di pasaurkon madamena tutodim. Amin. Amin. Hot mahita jongjong unang juadong na keluar persiapkan lagu happy birthday. Happy birthday dang tarbeta mabahen kue tart na belga alani pandemi mulai saya tahu bus gabi merhabangan virus. Tolong Ima kue tartnya tolong ditayangkan kue tartnya. Ya, tunggu. Ya. Ya Ima kue tartnya dah. Ya. Jongjong mahita sudah. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday!
adong dijabu nuai ngate nong persidohot mahamu makalason ulang tahun HKBP Cipayung Cilangkap Patuluhon. Alani sudah mahami atas nama Perhalado pasahat tentu hita. Horas ma horas. Iatur Perhalado ma perkaluarna unang pit persude. Salam sehat.